Lima nga atleta ti naispal may samot ti Pimusay kalpasan ti Search and Rescue Operation ngayon sa engka ti Task Force Sanchez Mira kan Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office ijay Sitio Carillo, Barangay Damang, Cagayan. Detalye iti report ni Dayan Monica Tukay. May basar iti report ti Task Force Lingkod Cagayan Sanchez Mira Station. Iti umuna nga aldaw, nakaawa da iti report ang mapukpukaw ti maysa at 13 anyos a lalaki. Maysa nga taekwondo athlete ken residente ti Centro 1 Sanchez Mira. Iti panakitinulong da iti MDRRMO Sanchez Mira na idestino adagos ti Task Force Lingkod Cagayan Water Search and Rescue Team iti nasao a lugar. Tapno idauluan da iti panagbiro. Kadwa dagiti personnel manipod iti MDRRMO ken ti Philippine Coast Guard. Naamuanda nga inumda nga agkakadwa ang naglangoy iti taaw. Ngam po iti kinapigsa ti daluyon na yanod ti inum nga agtutubo. Kaya po yung victim po, nasangay po alon din po, ma'am. Kaya nahihirapan na rin po siyang nakaano. Actually, ma'am, anim sila, ma'am. Anim silang nag-swimming. Na taekwondo, ano po sila eh. Taekwondo athlete po. Anim po sila. Then yung tatlo po, nakahahon po. And then yung dalawa na punta po sa hospital. And then siya po yung hindi po naka-survive. Sigunmat kini Joviter Biado, Municipal Disaster Risk Reduction and Management Officer iti Sanchez Mira, no pa'y amo ti biktima ti aglangoy, posible at di nakabaalan tinapigsakin na nga to adaluyon, amabalin na nakaigapuan iti panakalmas na. Mapapat aginandat matdagiti kakadwana at tulungan ti biktima, ngem po iti kinapartak ti pasamak, haandaan na baalan daytoy nga iispal. Iti may kadwa nga aldaw nga operasyon, baligya nasarakan ti otoridad ti bangkay ti biktima iti barangay Masisit. Alas 7 itay agsapa, asidagmat lang iti taaw. Pakdaar mat ti Task Force Lingkod Cagayan Sanchez Mira Station kadagiti residente iti lugar. Nababalak po na mag-swimming po sa Long Beach, gano'n. Mag-ingat na lang po sila, ma'am. Kasi yun nga, hindi natin alam yung ng tubig kasi akala nila, ma'am, na mababaw lang yung tubig pero may chance kasi na may mababaw siya and then may papaloob. Dayan Monica Tukay para iti Pambansang TV, iti Baro, a Pilipinas.